Again? Again, anak. What color to? No, yan. Ay, sige. Hindi kita tuturuan. Hindi kita tuturuan. Ay? O, sige, ikaw na lang. Okay, ano yan? O, yan. Ano daw yan? Ano yan? Sige nga. O, dali, o. Apple. Very good. Balloon. Very Meow. Cat. Cat. Very Power. Ano na? Power. Ano yung power? Patingin daw. Flower. O, Dog, next. dog. Dog, Dog. dog. Alin paraw? Next. Monkey. Monkey. Very good. Apple. Nails. Nerd. Ito. Kuko. Oh, kuko nga yan. Ew. Deary. Dear yun? Grabe. O, ito. Next. Ano to, mami? Ano to? Kuko. Nails. Letter N. N. Oh, this one. O. Orange. Orange. This one. This. Moon. Hmm? Ano? Ano to, mami? Yoyo. Yoyo. Ano to, mami? Zebra. Zebra. Zebra po. Opo. O, next. Red. O, ito anong kulay? Kulay daw yan, nak? Anong color? O, magmimerienda ka daw pala muna. Tiyado. Takaw. O, go. Go na. O, hello ka daw muna kay Mami Sunny. Dali. Colleen, did you hear me? Rain, rain, go away. Yeah, okay, Again, one more time. One more time, anak. Rain. Again. Come again. One more. Kakain Ano pala yung yan? anak ko eh. O, kakain. Antit kanton. Ano? Wow, ang sarap naman pala nito. Tayo to, mami. Ha? Ano ito? Bicho-bicho. Bicho-bicho. Cheese stick. Kakain pala. O, sige, kain mo na, baby ko. O, hi ka daw muna kay Mama Tenny. Ako sakaw. Ay, grabe man pala yun. Ay, grabe. Ay, hingi daw. Bigyan mo daw si Mami Tenny. No. Kain po tayo. Sabi mo. Kain po. Sakaw naman rin isa na rin. Grabe.